Okay, let's go. Eh, Patih Madu nyén déwa, eh. Apa tujuan déwa mai dueg tangkah tiangé? Kalika Mayu. Nggih, Kalika Mayu. Yang kasapa kena Yayu tiki sirang raga rianu. Sinampura ring Gusti Patih. Anu ingulun anuak yatu kang dadanta. Wénten titiang nebak tangkah déwané. Nadanta ingulun wania pramada ring linggan sirang Kalika. Boya ja tiang purun prasangga ring linggih Kalika. Yatu tuah pitui atian ingulun anyomia lama kadasina mawali sirang Kalika yatu parwata di kayang. Tetujon titiang nénten wénten sios wantah nyupat. Mangda sida Sang Kalika Maya mawali ring kayang. Lama kane sida mawali matemaken widyadari Listu Ayu. Mangda sida sakadi dedari malih kawéntenannyané Listu Ayu. Mangke riwa sada lungguh yan nomor wonten kayangan. Loh, tiwang akena kadi di kanang lugraha. Lama kane sida kerta yan nomor wonten kayangan. Sampuné Palungguh Ratu malungguh ring kayangan. Picang panugrahan, picang dawuh Palungguh Paduka Batara karahayuan ring jagat. Samangkana pamitan sira raga ridana mata. Sakadi asapunika pinunas titiang ring linggih Ratu Batara. Mangke lahenan pamegel lawan sira Paduka Betari. Mapan kita sisya pinih mautama. Nah, sané mangkin durus-durus tangkil ring linggih Ida Betari. Mapan déwa sisya sané pinih mautama. Adi aku napa? Makané misadia sirah Betari Dedun napak sipi. Dados apa Dedun Ida Betari napak sipi. Aduh.